Matthai lian 10 a neu 7 pan 15 lungngai ni. Zan ni in ah Matthai a lian 10 a neu 1 pan 7 ciang i lungngai khin a, tuni in zan ni a i Lai Siangtho zom i lungngaih dingin Topa Jesu in a nungzuite a teel khit ciangin ama nasem dingin a sawlkhiatna i mu thei hi. Ama nasem ding i cih ciang bang hiam? Topa Jesu thu le late a tetti pang ding ahi hi. Bang tetti pang ding? Pasian itna tetti pang ding, Pasian hehpihna tetti pang ding, Pasian i hong suahsakna, hong suahtasakna thu tetti pang ding ahi hi. Tua ahih manin ah a nungzuite a tetti pan nading uh, a Pasian nasep nading uh, a lungsim puakzia ding uh Topa Jesu in ah hilh pah hi. Nungzuipite mundang tuamtuam ah a paikhiat uh ciangin bang danin lungsim pua in gamta ding uh hiam cih ciangin, hih leitung nate ah kinga lo zaw in Pasian tungah na khempeuh kinga hi cih lungsim tawh a sep theih nadingun, note in thupha na ngahte uh a mawkna in na ngah uh ahih manin, na ngah thuphate uh a mawkna mah in na pia kik ding uh hi. Na sep peuh, na bawl peuh uh, na vaihawm peuh uh pen sum le pai lametna tawh, na tuamtuamte lametna tawh sem kha kei un. Hong kipiak ding lametna tawh na sep khak loh ding uh a thupi hi, cih nopna ahi hi. Bang hangin Topa Jesu in hih bangin vaikhak hiam cih leh, Topa Jesu hun lai-in siampite in ah amau i ngah nading tawh na sem lua uh ahih manin, tua bang lungsim pua kha loin Pasian nasep in kipiakkhiatna, Pasian nasep in mi adingin ah ei lam panin deihsakna tawh sepkhiatna ahi hi cih pen Topa Jesu in ah a theihsak nopna ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian nasepna ah Topa Pasian in Pasian nasemte tungah thupha a pia, damsak theihna, thungetsak theihna, suahtaksak theihnate a mawkna in Topa Jesu in hong piak mah bangin mite tungah zong thungetsakna, damsakna, mawhmaisakna, suahtaksaknate a nei thei dingin Topa Jesu in tuni in ah a thakin ah hong phawksak ahi hi. Tua ahih manin tuni Lungdamna Lai Siangtho in a thakin ah eite in ah Pasian i na i sep ciangin, Pasian nung i zuih ciangin, i lungsimte, i ngaihsutnate Pasian danin i kalsuan ding, i om ding vaikhakna pi pen ahi hi. Bang hang hiam cih leh khat veivei ciangin na i sep ciangin lametna tawh kisem kha thei hi. Sum le pai lametna, van tuamtuam mite i piak ding lametna tawh i sep khak ding pen Topa Jesu in deih lo hi cih pen kimu thei hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah nasemte in a sep man a ngah ding kilawm hi ci hi. Bang a cihnopna hiam? I sep le i sep dungzui in i sepsakte in eite ading hong ngaihsutsak ding a, hong piak uh nek le dawnte lungkim takin ah i san ding, i zat dingin ah Topa Jesu in a deih ahi hi. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin Pasian nasemte i phawk dingin na deihna tawh, sum deihna tawh i sep khak loh ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu deihna in ah na tungah kinga lua in i lungsimte tua sungah pai lo leh, ama tungah i kingakna, ama tungah i lametna, ama tungah i upna, ama nasem i hihnate a peng ding, a thanem ding, i phawk khak loh ding hong phawksakna ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian nasem mimal khat ciat khat ciatte tuni Topa Jesu i deih lungsim, Topa Jesu vaikhak lungsim, Topa Jesu i lamlah lungsim tawh a sem zo dingin Topa Pasian in ah thupha piak nadingin ah ei lam panin ah i hanciam ding hi. Lai Siangtho masa sungah i zak thu in ah Piancil a lian 44 le 55 sung hi a, Joseph kiangah an tawh hong pai a sanggamte Joseph in ah thong sungah ni thum sung koih hi. A sanggamte in ah Joseph cih lam thei lo ahih manin Pharaoh kumpipa zah a, aana a nei Joseph pen lau mahmah hi. Joseph in ni thum khit ciangin no teng lakah khat hi takah om suak un, na pa uh kiangah pai unla, nautum pen nong paisak kei uh leh hih takah a kikhum pen suakta lo ding hi cih gen un ci hi. Laupipi in ah Egypt gam panin Kanaan gam Joseph i sanggamte hong ciah uh a, a pa kiangah thupiangte hong gen uh hi. An kicing lo, nek kicing lo ahih manin Egypt gamah hong pai kik lo phamawh hi. Amau i haksatnate, amau i buainate, amau a tel mahmah hi. A pa uh in ah Joseph naupa hi Benjamin a it mahmah a, tua a paisak ding pen a lelh lo ding hi. Bang hang hiam cih leh a pa i Israel ahi a pa uh i lungsim sungah Joseph pen om nawn lo hi, si khin hi ci-in ah a theih ahi. Ahi zongin ah tuni i Lai Siangtho ah Joseph in ah si lo bek tham loin a sanggamte, a innkuanpihte adingin nuntakna a pia kik dingin Egypt gam a tung khin na hi mawk hi. Pasian in a gelsak khawh na hi mawk hi. Egypt gamah thuvanpi, thuneipi, aana lianpi in ah om na hi mawk hi. Hih Israel tate, Joseph sanggamte Egypt gam hong tun kik uh ciangin thupiangte gen uh a, Pharaoh kumpi zah a za lian Joseph mai-ah kiniamkhiat takin a hopih uh in, a vaikhakte, a cihte hong gen ciangin Joseph zong lungnuam lo lua mahmah ahih manin a kim a pam a om silate, nasemte paikhiasakin a sanggamte bek tawh hong om hi. Tua laitakin Joseph kikem zo nawn het loin nakpi takin hong kap hi mawk hi. Kei Joseph ka hi hi, na sanggampa uh ka hi hi, nong zuakpa uh ka hi hi. Nong zuakna hangin dahin kisik kikin hehin om kei un. Pasian in ah hih dingin, i nuntak nadingin hong gelsak khol ahi hi ci-in ah a sanggamte a hehnem kik hi. A sanggamte lau lua-in um ngam lo in ah patau in linglo um hi. Tuni Pasian gelnate lamdang sakhuai mahmah hi. Khat veivei ciang mihingte ngaihsutna ah i phawk zawh loh, i ngaihsut zawh loh thute Israel tangthu sung ahi zongin, ei mimal khat ciat khat ciatte i tangthu sungah zong piang ding hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho masa sungah Pasian in Joseph a mite adingin a zat mah bangin i Pasian nasemte Pasian in hong zat semsem nading thungetna phawk ni. Tulaitak pen Covid natna hangin Pasian nasemte lak kicina a, thu umte lak kicina a, lungkham mahmah hun laitak ahi hi. I khasiat hun mahmah ahi hi. Lungkham mangbangin i cihmawh hun mahmah ahi hi. Eite i bel i suan dingin Topa lo ngal om lo hi. Oxygen kisamin mite nak lahin om tampi tak om hi. Ahi zongin tuni-in oxygen kisam het loin Pasian a phat thei, Pasian tung lungdam a ko thei ding mi tampi tak Pasian in ah i nuntakna hong khawisak lai hi. A dam laite in ah a dam lote adingin thu ngetsak ding, thu a ngen zo lote adingin thu ngetsak ding, thu a ngen zote in ah sum le pai a panpih zote in ah a dam lote i huh theih in ah i huh ding pen Khristian lungsim ahi hi. Tua ahih manin ah tuni lungdamna Lai Siangtho sungah i ngahsa thuphate i sik loin i ngahsa bangin, i ngah bangin piakkhiat ding cil kei ni. Tua ahih manin ah Pasian hong piak thuphate ahih leh hopkhiat ding, piakkhiat ding, hopsawn ding cih thu ahi hi. Tua ahih manin ah i ngahsa thuphate a hawm zo, a pia zo tawntung ding in ah Topa in hong siam nading in ah nisim naisim in ah Pasian sungah kinga in, nate tung kinga lo zaw in, Pasian tungah i upna tungah kinga tawntung in ah, mailam kalsuan ni. Topa'n thupha hong pia tawntung ta hen.